Now, I don already on am. If you carry am close now, I don already on am. Now, I wan carry you round some of the things wey this thing dey carry. Some of the things wey this thing dey carry. Okay. The appliances. The appliances. Yes. Okay. Come. Mo dey go now. Yes, mo dey go. Okay. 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 This one na some of, okay, like we add this fridge join am, give it here, give grandma. If you check am now, e dey work. You see am say e dey, if you hear the sound, e dey work. See light. Now this one be the fridge wey we add join am. When you know, the one wey e do no dey carry this kind fridge. The one wey still dey carry this kind fridge still dey. Okay, the one wey dey carry this kind fridge still dey. Na that one, na make I tell you, na this one be the smallest work wey mommy don give us. My people, una good morning, una good afternoon, una good evening. Today I dey one location. The location wey I dey, I come monitor solar light system wey one of our viewers from Edo Talk Show give Oga Solar make e install for your house. Na come monitor for today. In front of me, na the Oga be this. Oga, good afternoon. Good afternoon, good evening. Depends on the time wey you take dey watch this video. God go bless all of una. You may want talk to you so. My name na Osaboye. What about your name? My name na Isibo Efe, and I dey represent this company, Flow Forward Construction Company Limited. Okay, what dey na the work wey you do here? Na come monitor solar light system. Na come monitor. So before you dey explain to our viewers, Oga Engineer, wetin you go like tell our viewers wey dey patronize you through this our channel, particularly the one wey give you this job? God go bless them. People, all our audience worldwide, outside the country, within the country, God go bless them, and we will continue to dey use their money dey do better work for them. And finally, for the clients wey patronize us, I dey call am grandma. Grandma wey patronize us for this solar, God go bless am well well. I no fit, I don lost count the work wey she don give us. E don give us electric fencing, e don give us solar street light, e don give us inverter, e don give us camera, e don, like, even this one sef, na this one be the smallest solar wey we don do for am, the smallest one, which is 1.950. With thunder arrestor, everything is 2.2. Everything. Na this one be the smallest work wey she don give us, grandma. And you know the funny part? She never see me for face. She no know me. Na only chat we all dey chat. Finish. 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 God go bless am. Amen. God go continue to bless am. Amen. Our viewer, before you give any of our client work, you got to call our number. Our number is on top of this video. So, Oga, like this very here, this wey you put for here, like wetin you dey carry for this very house? Okay, I go, make I first explain here. Then I go come take you round wetin dey carry. It's all right. Even this one na be inverter. This one na Felicity product wey we use this time. Felicity product. This one na 5 kVA, 24 volt, with battery, 220 amps, 12 volt, 220 amps, 12 volt. This one na charge controller. Charge controller dey regulate the flow of charging from the panel wey dey charge am. Na this one dey regulate am, dem dey call am charge controller. And this one na the breaker in case of thunder strike or maybe excessive current enter house. This thing go trip off or e go burn. Once e burn, for him to damage the system, this thing go burn. Then we go come replace am for you. Na free. No be say we charge you, but some of them with their mind, they feel say take money for transport. We no get problem. As far say you don do am from us. This one, oyibo dey call am night switch, but our own language dey call am changeover. And this one you take dey carry am dey go light if you wan use light. This one you take dey carry am dey go solar if you wan use solar. Na so e reach. Then we come still put solar panel for up wey be like board. Na that one dey charge am from sun. That means this thing dey charge with three things. E dey charge with light, e dey charge with sun, e dey charge with generator. Now, I don already on am. If you carry am close now, I don already on am. Now, I wan carry you round some of the things wey this thing dey carry. Some of the things wey this thing dey carry. Okay. The appliances. The appliances. Yes. Okay. Come. Mo dey go now. Yes, mo dey go. Okay. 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 This one na some of, okay, like we add this fridge join am, give it here, give grandma. If you check am now, e dey work. You see am say e dey, if you hear the sound, e dey work. See light. Now this one be the fridge wey we add join am. When you know, the one wey e do no dey carry this kind fridge. The one wey still dey carry this kind fridge still dey. Okay, the one wey dey carry this kind fridge still dey. Na that one, na make I tell you, na this one be the smallest work wey mommy don give us, which is 2.2 million. Then this one so, e dey carry this fridge and all the light for this house, all the fan, all the TV, and all the sockets. Na that one be wetin e dey carry, and e dey give am 24 hours. Thank God say you hear am from the person mouth just now wey dey use am. You hear when e tell you say e dey carry am, make you no too, e come be like say you even dey disturb am with the talk. Na so e be, and this one be the work wey we do for here. Okay, so we'll go back to Okay. So fine, say you take me around wetin this one fit carry. You say dey carry fridge and the light. Yes, sir. But you say dey carry TV. Yes, e dey carry TV. Fan. Yes, e dey carry TV, fan. Sorry, but you no fit carry AC. No, this one no dey carry AC. We still get the one wey dey carry AC. Na grade by grade. So you dey talk just now concerning this thing. Yeah. You say na this one be the charger. Charge control. If you check am and see, you see am say I see say dey read there. E dey, sun dey enter here, e dey enter battery. Panel na be this. See am four corner. E go enter battery. Na this one be the battery wey dey enter. Okay, this one be the battery. Wey dey enter. Okay. Every three three months, we go come check your gauge. If you dey watch most of my video, I dey really talk about this gauge. Every 3 months, we go come check am. You fit open am. Gently o. But EA own still gauge. Okay. EA own still gauge. See am. Okay, gauge. E still gauge. Okay. Every three three months, we come dey top am for you. Na free. Okay, na free. For topping, only wetin you do, you buy the acid from us. Okay. The acid. A battery na 5,000. But things, na only you come pay, you fit come, but to come do am for you na free. It's all right. Only acid na you dey buy from us, that's all. Okay, like, how many years guarantee you dey give our viewers? So na 1 year and 6 months. 1 year and 6 months. After that 1 year and 6 months, but like wetin dey call the experience? If anything still happen, let us know. We'll still come meet you. We'll fix am for you. We'll still give you back. We just dey give you the 1 year and 6 months. We no dey leave our customer even after 1 year and 6 months. You don be our own. You don be our own. It's all right. Because person wey give you 1,000 naira today go give you 1 million tomorrow. Na so. Who buy memory card today go buy phone. Na make am. So what about that one? This one wey dey up so? Na this one be the inverter system. Inverter system. Yes. Na this one dey give light to the house. Na this one dey store the power. Okay, this one store the power. Yes. This one wey dey up come give light to the house. Na this one dey regulate the charging wey dey come from sun. Okay. While na this ones na dey regulate the charging wey dey come from NEPA light. It's all right. Na this one dey regulate the output, the inflow, the outflow of the light, of the inverter. Na this one dey regulate am. Then na this one be the changeover. Changeover when you talk just Wey dey take dey control whether for inverter, whether for NEPA light or generator. Okay. And we still come put thunder arrestor to protect am. Thunder arrestor, na I explain. Thunder arrestor dey suppress. Because some people go say, "I get thunder arrestor, something still blow." No. The fact say we put thunder arrestor for your house na to suppress lightning, to suppress thunder. Benin go call am avanuku. For those wey no understand Benin, e mean say avanuku na e mean for Benin. For English, e means lightning. Once we do am, even if rain dey fall, off your inverter. No say because say I get thunder arrestor, I go dey use am. No. Thunder arrestor dey suppress. That means say if na high voltage take, e go suppress am. That means wisdom go tell you say off the system, rain dey fall. Rain na just like, if rain too fall, na like 1 hour, 2 hours, e go go down back. Then on your system back. Then you no fit wait, the inverter system come go blow. E go come take extra time before we come fix am, come still bring am come back to you. Yes. And the solar panel dey up. Like how many be the solar panel wey dey up? Four. Na we put. Four. Four na we put. Okay. This one wey you do for this very house, so we say solar panel na four. Is it 24 hours light that they get here? Yes, you hear am from the customer. I hear am. No, I wan hear am from you. Yes, yes, sir. Yes, sir. So, like, how much e cost you now when you install this thing for you? This one without thunder arrestor, because thunder arrestor dey optional. Na 1.950. Okay, this one without Thunder arrestor. With thunder arrestor 2.2. Okay, without thunder arrestor 1.9. 950. Okay, 950. Yes. Okay, with thunder arrestor, na be 2.2. Okay, 2.2 million naira. Okay. Any other thing dey wey you still tell our viewer before you dey call your number? Okay, and I still continue to appreciate them. And na wetin I get to tell us. And some people dey call us whether we dey accept advance payment. Yes, we dey accept. And many of our customers dey pay. If na like 3 million, they send am, they come 500,000, 1 million, we dey gather your money. All those things wey be say price dey go up automatically, price no dey stable. We quick buy all those things put for office. In case anytime you come take complete am, we no come say make you add money join am, or in case money come add join anything for market, we no tell you make you come add money join am. And for those wey be say they just, when we dey work for finish, they say advance payment. After we work finish, abeg, una dey try dey pay. Una dey try dey pay. Una dey try. But for those wey Make dem put the effort. Make dem put the effort. And some, finally, make dem dey try dey take decision first before dem dey call us. Some people, they fit send you money now, send you 200K, 500K. Later, you don go use am buy something for market, and you know say money wey don enter market, e don comot for your account, e dey very hard to get am back. Some people come say make we refund their money back. Imagine, na our own money we come dey refund for them. Why? We no like trouble. Why we dey try talk am be say no refund of money, because as you send the money give us, we use am buy something. The money no be for us. The only thing wey be our own for inside na our service, our workmanship wey we wan take work for you. Na only that one be our money for our company. We still dey buy join things wey we get already, take dey make sure say we do your work. And finally, we still dey give discount for anybody. A discount still remain the same. And our service wey we still dey render still dey here. E still the same service wey we first dey render, na still be this one. Solar, electric fencing, solar street light, and camera. Na be this one. And the office address still remain the same. Number 17, Arosa Street, off Sakponba Road, Benin City, Edo State, Nigeria. This address wey I call so, na be the headquarter for the 33 states. We get representative all over the 33 states, and na this one be the headquarter for Nigeria, for Benin here. So that make you no get fear. Irrespective of your location, we get person for there wey go attend to you. And in case you wan reach us for any social media platform, the name still remain the same, Flow Forward Construction Company Limited. And our phone number still remain the same, 080-758-74780. And if you wan still Google us, make you go know more about us, you fit still Google us. And for those wey still dey ask whether we dey accept students, whether we dey accept apprentice, yes, we dey accept. Government give us license, na registered company. Even NYSC, school cert, Ekpoma University, different university all over the 36 states, dem dey come dey acquire the skill. At least make we see this one take dey support our youth, so that make we no too get many vagabond for the society. Una do well. I go rest my case for here. God go bless una, continue to bless una. Amen. My people, I greet una.